iti maysaken maysa, hintay amin ikanta, rasaken kapya. Pagyaman ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May katallupulo katalo a Domingo ti ordinaryo a panawan. Domingo sakbay ti maudi panggibos a Domingo ti ordinaryo a panawan nga panakarambak ni Kristo ari ti sangalubungan. Sangalubungan nga aldaw dagiti napanglaw daytoy a Domingo kas impakdaar iniyatnag ni Santo Papa Francisco 5 atawanan tinapalabas. Ti may kalima nga Domingo dagiti napanglaw lagi pentay manen ti panagtalagtay nga kanayon iti panangaywan panangtaripato ti Dios kada tayo ket makipagtaripato tayo met kadagiti nabaybayan maududi agsagsagaba iti napalalo nga kinakurapay. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno may karitay a makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sikanay baon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kasyan na kami. Sikangay may tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Sika siritugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin ng iturong itibiyag ngagnanayon. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloria na. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaim, ti panagnaknakem na. Ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Diyos na ilangin ngari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mia Jesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amamika, kadagiti basbaso ilubong, kaasyan na kami. Sika amamika, kadagiti basbaso ilubong, awate kadaytoy arararawmi, sika asitutugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios,
Tangay siksika o Apo, Hesu Kristo, itinasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Ipaay mo ka di Apo a Diyos mi, taganayon kam kumangagragsak, iti kinapudno mi ken ka, tadama ina manayon ken nalitop aragsak, no agserbi kami iti namarswa, kadag iti amin nga imbag. Dawati mi daytoy gapo ken Hesu Kristo nga anak mo gat Apo mi, isu a Dios a magipagbiag ken magipagari ken ka, ti agnanayon nga awan tingkana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Daniel. Iti dayta tiyempo, agparangto ni Miguel, tinaindaklan ng anghel ang mga iwan kadagiti kailiam. Kalpasan na, tumaod to tiliribok adipay napasamak, manipod panakaipasdek dagiti nasyon. Inton dumteng dayta tiyempo, may salakan to dagiti amin akailiam, anay lanad tinaganda iti libro ti Dios. Adunto kadagiti natay ti agbiag tumanen, agbiag to ti agnanayon ti daduma kadakwada, ket dagiti daduma iti agnanayon apan nakay babain. Agranyag to dagiti masirib akas iti lawag ti langit. Aglawag to ngagnanayon akas kadagiti bitwen dagiti nangisuro kadagiti adu at tao nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Salakniban nak o Diyos tasika ti pagkamangak. Salakniban na o Diyos, tasika ti pagkamangak. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak. Adda ti biag ko kadagiti imam, iti Apo ken kuana, kan kanayon asilalagipak. Asideg kanyak ket awan ti pakananwak. Iti kasta napnuak iti rag-o ken naragsak, ket kanayon anatalged tiriknak. Gapu tadi mo itulok amapanak iti lubong dagiti natay. Di mo ipalubos nga grupsa tinatulnog nga dipen mo. Isurum kanyak ti dalan ngagturong iti biag. Ti kaddam kanyak punwennak iti ragsak. Ket itulong mo mangted ti agnanayon arago. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Inaldaw nga agserbi asis tatakder iti tunggal padi a Hudyo, ket maminado nga idaton na dagiti sumot laing adaton. Ngimpulos asaan nakabalan dagitoy adaton nga ikaten dagiti basol. Nupay kasta, indaton ni Kristo ti maysa adaton ang maipaay iti agnanayon gapu kadagiti basol. Ket kalpasan na, nagtugaw iti makannawan ti Diyos. Agururay ita, sadyay agingga ang maparmog ti Diyos dagiti kabusor na. Babaen ti maysa adaton, pinagbalin na anan-anay ti amin na tiyempo dagiti mapasanto. Ngarod, no napakawanen dagitoy, saanen na masapol ti daton ang mangikat iti basol. Ti sao ti Apo. Iti puso intay luktan, kadagiti balika sana santuan. Hallelujah.
iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Haleluya, haleluya, haleluya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganat na daw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na kadagitang aldaw kalpasan ti panawan ti rigat agsipnget to ti init dinto agranyag ti bulan agtinag to dagiti bitwen ket dinto agsusurot ti ornos dagiti panakabalin iti tangatang. Kalpasan na makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep nga umay anapnuan iti panakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti anghel amapan kadagiti patasuli ti daga. Keturnungan danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipod iti amin na paset ti lubong. Adalin nyo ti sursuro amaadaw iti kayo nga igos no agugot ken agrusingan dagiti bulong na amuyo nga agbaliwan ti panawen. Kastamat ngayon makita yo amapasamak dagitoy amuyo nga asidegan ti tiyempo ket dandanin mangrugi. Laglagipon nyo amapasamak to amin dagitoy sakbay amatay dagiti amin na tao ti daytoy akapututan. Mapukaw to ti langit ken ti daga ngem pulos adinto mapukaw dagiti saok. Ngem maipapan iti idadateng daytang aldaw wenno oras awan ti makaammo uray dagiti anghel sa dilangit wenno ti anak ti laeng ama ti makaammo. Ti ebanghelyo ti Apo. Iti kaaddan ni Apo Isus sa diya Jerusalem agraman dagiti adalan na iti maudi nga lawas ti panagbiag na nangagan ken nakita tayo manipod din na minsan pa nga Domingo dagiti na duma-duma nga panursuro na ket no idi na pan nga Domingo kalpasan nga dadi na minsan pa sinaludsuddan no nya ti kang runa nabilin hindi ko di na pan na Domingo dadyan na paliw na nga agidat-daton nga balo yo nagtitemplo sa abay na pay at dapay dagiti saludsud ti Hudyo no nya ti anag na dagiti may panggapiti buis nasken kadi nga agbuis damat sakbay na pay idi winarawarana dagiti aglaklako di templo nang alaam iti kalentegam a mga rami iti daytoy namsek iti panursuro nagdakkel nga paset iti ebanghelyo ni San Marcos daytoy maudi nga lawas ti panagbiag ni Apo Jesus. Maysa daytoy panursuro ita inaramat ni Apo Jesus dagiti wagas ti panagsauda idi dinakamat na dita agsipnget abulan awan ranyag na nga init tangatang nga san nga agsusurot ti mapagpagtengken mapaspasamak ti anak ti tao nga umayen iti rabaw ti ulep nagita nga panangiladawan sarsaritain na apay kadagidi nga panawen idi rumwar datoy ebanghelyo ni San Marcos agsagsagaban dagiti nagkauna nga Kristiyano iti panakaitugtuggod kayat ni Marcos nga pasengkedan tinamnama dagitoy agsagsagaba nga Kristiyano isut gapuna nga daytoy nga paset iriing ken ibagana isuro na tinamnama ken manasken nga patyen ken aklonen ken awaten tayo dinto mangbaybaya di na tayto panawan ni Apo Dios adda latta iti baet tayo imay ni Apo Jesus amang isalakan
umay, iti naduma-duma nga wagas, inaldaw-aldaw, iti panagbiag tayo, ket umay, tumanen. Orayon tayo, daytoy nga iyaay na, datoy nga nadakamat na ita, iturong na tayo nga umay to, ket dagiti agparparang nga didigra, dagiti mangmangag tayo nga aldaw ti ukom, kanibusanan, sana nga kayat nga sawan nga aldaw nga napukaw ket awanen, patinggana ti aminen. Tikit di ibagana, idadateng ti baro nga urnos, baro alangit, ken baro adaga, napabaro apan nakaparswa. Daytoy positibo gayam ti anag na. Manipod di ubinga kaket mangmangag ko inton umay ti ukom, agtudon to ti barita, agarbisto iti dagom, agasem dayjay nga termino, agukap to ti daga kamay pisok tay amin iti dakkel nga ringat. Ang kapadas tay ti ringat nga nalabit na pisok jay dapan. Ngam dayjay kanuket alun-unen na ti sibubukel a syudad nagkabutbuteng. No talaga nga dayjay ti ayan na dayjay nga kung nadagayam ka dayjay ka modo de dire, wagas ti panangipeksa, wagas ti panangisao, nagayam umay ti baro alangit ken baro adaga. Santay garod nga pukawan iti panunot tayo dayta panursuro dinto mang baybaya kanayon nga dani Apo Dios iti sidong tayo. Hinton kanibusanan ti panawen umayto tapno irubwat na ti baro alangit pagarian ti Dios baro nga daga. Bigbigan tayo nga rod nga daytoy may kadwa nga yaay ni Apo Isus nga padpadaanan tayo dumteng to ngumiti inaldaw-aldaw iti kani-kanito iti panagbiag tayo umay nasken nga nasipot naridam agbiag tayo latta nga adda ni Apo Isus. Agbiag tayo, itinaldaw-aldaw, aramidan tayo, dagiti aramid tayo, may puon iti panagayat tayo ken ni Apo Jesus. May puon ti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Agbiag tayo, katagbibiyag tayo, bibiyag tayo nga Kristiyano, itanyaman nga kanito, nga dumteng dati nga may kadwa nga yaay na, kay papanana, nakasagana tayo. Agayayam nga dua nga padi. Apo padi, anya nga bigla nga dumteng ti ukom, anya ti aramidom, agparintumeng ka, ay saan ituloy ko lata ti agayayam. Kaya't nga asawa nagtultuloy lata, dagiti aramid iti biyag tayo, ngumnaskan nga iti dayta nagtultuloy, kitaan tayo, taday tagtultuloy, nga aramid kan tayak ti panagbiag tayo, adda ni Apo Dios. Dayta ti pagamirisan tayo. Kadagiti amin, nga aramid, pakaseknan, pakakumikuman, tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo, ada kadi ni Apo Jesus. Ada kadi ti kaunggan tayo, ada kadi iti iglesia tayo, ada kadi iti pamilya tayo, ada kadi iti sisa tayo, marikna kadi daytoy nga kaadana, tano adda laki di iti panagbiag tayo, makuna nga nakasagana tayo, tungtung palan tayo kadi, tinakom na, tinaldaw-aldaw panagbiag tayo, makita tayo kadi, mabigbig tayo kadi, iti pada tayo atao, aglalo kadagiti agkasapulan, aglalo kadagiti na panglaw kanakurapay, mabigbig tayo kadi, tikadda ni Apo Isus. Masapul met, may kadwa, masapul met nga masursuro tayo. Data, kinuna ni Apo Isus, ti eleksyon may panggap ti kayo, ti igos. Adalin niyo, ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No aguggot, kan agrusingan, dagiti bulong na, amuyo nga agbaliwan ti panawan. Kastamat, nginton makita yo ang mapasamak dagitoy, amuyo nga asidegan, dandanin. Umawan ti makaamo, no kaano, anyangal daw, anya nga oras. Isot gapuna, nga agtultuloy latta ajay panagbiag tayo, nga sumursurot itinakam na, sumursurot iti pagayatan na, mangibanag kadagiti panursuro na, ti panagayatay ken kuana, ti panagayatay ti padatay nga tao, agtultuloy nga agayayat, agtultuloy nga agserserbi,
aging gana nga si bibiyag tayo. Sana mabalin di ko na tayo, inaramid kumatan, inayat kumatan, sinerbya matan, di jigayam tibiyag tayo, pagtutuloy, awan sarday na, kas iti kagagangay, iti panangan, panagangas, ti ahangas tayo, angas tayo mat, ti ayat tayo ti Diyos, ti panagtungpal tayo, iti bilin ti Diyos. Dagiti panangidalan na, kanayon latang kitaan tayo, araramidek, ti nakam ti Apo, iban banag ko kadi, ti pagayatan ti Apo, dayta, dumteng ti oras, sumaklang tayo kankwana iti ipapatay tayo, wano dumteng ti oras, iti kanibusanan, panangabarwanan, at datay latta, nga agayayat kankwana, awan ti agbaliw. At dalakit ding agnanayon da jay panagayat tayo kankwana, awanan ti makuna tayo pa'y nga, sardeng ko tayo sagana kon, ngumkit di, ti biyag tayo, ti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo, ison, ti makuna nga panagsagana. Ti tuloy-tuloy, basi-basit, ininot, kun tayo nga ta, nga panangabarwanan kan panagbalbaliw, ngam nagkaturong lata da di panunot kan aramid tayo, iti panagayat, iti panangilala, iti panangipatag, iti panangisakit, iti panangaywan, iti panagserbi, iti panangdungo. Ay kat dayta ti biyag, ana Diyosan, dayta ti biyag, ngayon suro ti Apo kada tayo. Dawatan tayo, ti grasya, ti panagbalbaliw, ininot nga, santayon nga tuntunan, di bukod tayo nga imbagkan paglaingan, tuntunan tayo lata, di imbagkan paglaingan, ti pada tayo nga tao. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Ana marswa iti langit ken daga. Mamati akmat ken Jesucristo, abugbugtong nga anak na ken Apo tayo. At imaw itaramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus na tay ket na itanem, nagumulit siya nagiti na tay. Imul, kwarti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsikmat ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanot dagiti sa santo, ti panagapakawan dagiti basbaso, ket adantumat panagungar ti bagi, ken diagngag nanayon, amin. Makipagmaymaysa tayo, iti amin na kamkamang ti Iglesia tayo, idatag tayo iti nailangitan nga Ama, dagiti kasapulan tayo. Ahapo, denggen na kamkadi kuna tayo. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia, nga idauluan ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Sapay kumata agtalina edda anapudno, iti akem ana ipabaklay kadakwada. Iti kasta maisagana da amin na tattao, nga agtaeng iti Diyos, ita ken iti masangwanan abiyag. Kumararag tayo. Apo, denggan na kamkadi. Agpaay kadagiti amin amang idadaulo, iti pagilyan tayo, masursuro da kuma nga ipateg tina Kristyanuan abiyag, ti tao, babaen ti kinaridamda, amang parmek kadagiti dakes nga istruktura, amang dadael ken mga lilaw kadatayo, nga agturong iti Diyos. Kumararag tayo. Apo, denggan na kamkadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, amasaksakit, maidadanes, ken maitugtugod, sapay kumata kanayon siririing da, ang mga miris iti panangipateg ti Diyos kadakwada, iti baet dagiti rigat ken panakasubok asagsagrapen da ditoy abiyag. Kumararag tayo. Apo, denggan na kamkadi. Agpaay iti gimong tayo, datayo nga adda ita ditoy, mariing kuma kadatay anabunyagan titarigagay a makipaset kadagiti agdama a programa ti simbaan nga agturong iti panagbalbaliw. Tapno nakasagana tigi mo tayo amang pasangbay iti maikadwa ayaay ni Kristo iti anyaman akanito. Kumararag tayo. Apo, denggan na kamkadi.
Agpaay kadagiti amin a pimusayen, nang runa dagiti saan anapak pakadaan iti papatayda. Alaen kumaidan ti Diyos ang magkipagnaed ken makipagragsak ken kuana iti pagarian na sa dilangit. Kumararag tayo. Nailangitan nga ma, at to'y dagiti na dumaduma, kasapulan mi, tapno mataginayon, ti kinaridam mi, kas kamkamon ti iglesyam, abinangon ti anak mo. Ipay mo kadida kada kami, gapumatlaan kan Kristong anak mo, kan Apo mi. Amin, o Apo, ngayon sagot mo, namay kay may ko idat ken ka Diyos ko kas pagyaman ko kinaimbag mo ikiday ko kami sa pagyaman Apo yawa nanu mo adako sa bunga tibano ken linget daton itata anak wansu ikay sami ken ka, o Diyos nga Apo mi. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin. Amin. Makayayo kad ken kaapo dagitoy a sakripisyo parayrayan na kuma ti panagayat mi ken ka ket gunuden na ti agnanay na kinagasat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo itagayo dagita puspusuyo agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, na santon nga Ama, manakabalin amin ken agnanay na Diyos. Tabigbigan mi apakaitan okan tagloryam, asika a Diyos adi matay, saranayam ti tao ana ikari amatay. Ket inaramat mo ti kinatao mi, amangipaay iti panakapasalon at mi, babaan ti panangaramid mo, iti pamuspusan, ti panakaisalakan mi, aday tamatla a kinatao, ti nangiduron, iti panagbasol mi, gapuken Kristo nga Apo mi, ket gapuken Kristo agdaydayaw itadayag mo, ti bunggoy dagiti anghel, nga agraragsak nga agnanayon, itasak lang mo, ipalubos mo nga itimpuy mi tinakurapay nga timak mi, ket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken dagat, napnuda, iti pa kay daydayawa. Husana iti kangatwa madaydaya ti umay iti naga ti Apo husana iti ka
Puno unay apo, abig ka kinasanto, si katigubayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo ta espiritom, amang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam katipay mo idakada kami, mabagikan dara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinanana. Alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Daytoy iti bagi, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan di panangrabida, nangalay iti kalis, nagyaman manen ken ka, sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanan at tulag. Iso may buyat to may paay kada kayo, ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Arami rin nyo daytoy, pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kanin ka panagungar, inakam insalakan, siga tinanubot iti sangalubungan. Iti panangilagip mi iti papataykan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dadi to'y saklang mo, ket agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tadaka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi po maapo ti iglesyam iti sangalubungan, parayrayam tayat na anayusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kanamin apapadi. Laglagi po amin apimusayan, awatam ida iti sidong mo, apakakitaan dakyan ka iti rupan-rupa. Ipay mo mata kaasim kada kami, may kari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Kan makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, kan nagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno anak serbigan ka, makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesu Kristo anak mo. Gapo kan Kristo, si kakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken ka man nakabalin nga ma, tami nadayaw kan gloria, itagnanayin ngawan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa tilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, titidaga akas sa tilangit. Itdam kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayan ng aldaw, pakawanam dagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, salaka na kamkat iti dakas. Isalaka na kami apo iti amin apagdaksan, itdama si ayat takapyam kada kami. Mabaan ti tulong taasim, mailisi kam kuma iti basol, kat may kanawa kami iti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi a kinagasat, tiyain ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinanam kadagiti apostoles, kapyat ibatik kada kayo, kapyang agapo kaniyak, titad ko kada kayo, saan na dagiti basol mitikitaam no dikiti pamati ti iglesyam. Kadikas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo si aasi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kinagari, tignayan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa, kapya
kapia, kapia. Kordero ti Dios, ang mangikat karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, ang mangikat karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, ang mangikat. Kakabsat ko atoy ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios, ang mangikat karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, may kakaniya, marimay saras saom, mapaimbag ton ti karang.
Pagparintumon tayo para iti nagkatlo a kararag. Nagkatlo kararag para iti nagkatlo a panggap. O Diyos nga amami, imbaw mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar na tinaimbag adamag, ti panagkaisalakan iti amin a tao. Ti maod iti sidong ti maysa a pamilya, ti panarabay kan panangaywan ni Jose a panakaamana. Di magkala makaayayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manangaasi nga Ama, dawatan mi ti isumatlaeng a panangisalakan, nga impakdaar ni Apo Jesus, kan tinamaan a panangsalaknip ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong, a dinadael ti kinaranggas, kinadakes kan panagsagaba, nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19. Maikanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar ken iti panakaidasig. Ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impay mo babaan ti grasya, agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punuan na kami kadi iti parabor mo, tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo, ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose. Ipateg kan ayaten mi ti tunggal maysa, may parangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat anangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyanwan na pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanim parabor mo kada kami tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawaten mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Ave salwad ti manlubot, asawa ni nainggasatan a Birhen Maria. Intalag ken ka ti Dios, ti bugbugtong nga anak na. Inted ni Maria, ti panagtalag na ken ka. Iti sidong mo nagbalin a tao ni Kristo. O nagasat a Jose, ipariknamat ti kinaamam kada kami. Katarabayan na kami iti dana ti biag. Igunudan na kami iti grasya, asi, ken turad. Ket salakniban na kami iti amin adakes. Amen. Ay ayatek nga Ama, adaken ka ti amin a panagtaleg ko. Santo kuma a masarsarita, nga awan serserbina, ti panangawag ko ken ka. Kadagsipod ta kabailam nga ramiden amin, irisidong ni Jesus ken ni Maria. Ipakitam kadi, anaindaklan ti kinaimbag mo, akasmat iti panakabalin mo. Amen. Kumararag tayo. Apo imbilin ti anak mo, arambakan mi ti Eucharistia, apangilagip mi kenkwana. Dawatan mi as ipapakumbaba, nga iti panangawat mi iti bagi kan darana, maparayray ti panagayat mi ken ka, kan iti padami a tao. Dawatan mi daytoy gapo kan Kristo nga Apo mi. Katinton bigat nga panagdadagop tayo di kalawaan, asembleya taripnong dagiti amin nga sisa iti alas 9 iti bigat kan workshop kalpasan na iti ranod balon kan itugot yo dagiti tugaw yo ta sigurado nga ada pagtugawan yo ta dagay na urnong da nga siya mga gasot nga tugaw dijay ket naaramat amin itayen isu nga masapulpay ti itugot yo latan. Upat nga gasot nga agtutubo iti nagdadagop para iti World Youth Day celebration iti dayto nga tawen nga mairanan iti ramrambak ti Kristo nga Ari. Iti malam iti alauna taripnong na imbagadamag iti alas 3 misa kun celebrada nga idauluan ni Apo Arsobispo. Tantay nga rod tapno dagiti sisa tayo maibagi kadagiti aming nga panagdadagop tayo maging gana iti dayta panagruknoy tayo ken ni Kristo nga Ari panagpakaasi paimbagan sa luwadan aywanan na tayo.
ket iti panagbiag tayo, isuna kumamot ti agturay ken agari. Ti Apo adda kada kayo, ti pamindisyon ti managkabali na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Mangisalakan, Kristo Dios, amin ti langit dayawen. Ibunan nagdatdakel nga ayat mo, ti Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Naimaldit mo iti nakim ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggal ranbakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus,
ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Ita ni magasuta tawen, nagayeda nga, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaman na ibangon, ang isuruang senti, umanatay ni Kristo buklentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datagyo iti apo. Panagdayo ken panagyaman, saguti ayat, karingat talina edinggat, maudi at ti dara. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, ang isuruang serbi, upwanatay ni Kristo buklentay ti Iglesia.